раԥхьаӡа иргыланы сара иазгәасҭарц исҭаху иоуп, ажәлар, ҳҳәап, ахақәиҭразы рықәԥароума, иара ус аполитикатәоума, акультуратә еизҳароума, ажәлар реизҳара, ажәлар, иҳҳәап, дара рдырра, рфилософиагьы зегьы, шамахамзар, ну, зегьы, калымкаала зегьы аинтеллигенциа рҟынтә иоуп иахьаауа. Аинтеллигенциа аныҟамла, аҵара змоу, адырра змоу, акультура злоу, афилософиа здыруа, аполитика здыруа ауаа аныҟамла, аҳа, ҩба, дара аинтеллигенциа ҳәа иҟоу еидкыланы ианыҟамла, рыҽшаны ианыҟала, аҳа, ишашаны ианыҟала, партиа партиалоума, седр иҟоу сыздырам уаҟа, аҭыԥқәа шьоукы рылоума, дара еидкыланы иҟазароуп. Иага ҳара иҳамоуп, иаҳҳәап, ауниверситет ҳамоуп, абни ҳамоуп, иаҳҳәап, администрациа президент ҳәа изышьҭоу ҳамоуп, егьи ҳамоуп. Аха ҳара иҳамаӡам акы, абри ауаа зегьы иахьеиқәшәо, ҳхы еидкылан ҳахьыҟоу, апартиа иалақәоугьы, ана иҟоугьы, ара иҟоугьы, ара иҟоугьы, зегьы ҳаидкылан, ҳахшыҩ еилаҵаны, ҳАԥсынра иахәаша, ҳажәлар рыхәаша ахьыҟаҳҵо ҭыԥк ҳамаӡам. Иара ус иаҳгозар, анаука ами адунеи зегьынтәарак прогресс иамоу, анаукоуп шьаҭас иамоу. Усоуп, анаука ами, аҵарадырроуп шьаҭас иамоу, аизҳарас иҟоу. Уи аҭоурых рацәаӡаны иҟоуп, иаҳҳәап, уи иахьалагаз, иахьынтә иаауа, ҳҳәап, Англиантәи, нас анемеццәагьы иоуп, аха зидароуп, иара убри анаука, абри аҵарадырра амчхара, абри ҳара ҵаҵӷәыс ҳҳәынҭқар иаҳзаҵамҵеит. Иага уҳәаргьы, иага ҟауҵаргьы, ҵарала, дыррала, наукала иҭҵааны ишьақәумыргылар, аполитикоума, аекономикоума, азиноума, инышьақәумыргыло зеидроуп, нас ушьҭан ушьацәхыҵны укаҳауеит, џьара ухәда иқәҳауеит, иааҳәуеит, ихыбгоит. Зегь ҵарала, дыррала иҟаҵатәуп. Абри зегьынтәаракы шьаҭас иамоу аҵарадырроуми, ҳара иҳамазароуп раԥхьаӡа иргылан дом науки ҳәа, ҳәынҭқаррацыԥхьаӡа иҟоуп, қалақьцыԥхьаӡа иҟоуп. Исҳәарц исҭаху иоуп, сара сгәаныла, иахьынӡахәҭоу, иахьынӡахәҭоу анаука, абри аҵарадырра амчхара ароль ҳара ҳаԥсуа политикеи ҳаԥсуа қәԥареи шамахамзар иазкӡам, иагьадҳәалаӡам, иҟаҵаӡам. Ара рыцҳарақәас иҟоу иоуп, шьоукы-шьоукы ыҟоуп абри аҵарауаа дара ирыҩыз ашәҟәқәа, аҭоурых егьи иазку ирыҩыз ашәҟәқәа абарҭ роуп ирбо. Иҩӡам макьана, еиҳарак ҩӡам. Абри аӡәы акы иҩыр ҳәангьы, аӡәы акы иҩыр ҳәангьы иацәшәо, аҽакы ацлар ҳәа ишәо. Сара изҩыз алитератураҿ цәаҳәа заҵәык ҳаԥсуа ҭоурых џьаргьы ианӡам. Ҳара ианбыкәыз аԥсуа ҳәынҭқарра абри еиԥш алитература шҳамаз, аиспанеццәа ирымам, англиаа ирымам, франциаа ирымам, анемеццәа ирымам, ҳа иҳамазаарын. Уи џьам бызшәала Ҭебриз ишьҭоуп, егьи ишьҭоуп, егьи ишьҭоуп. Ажәакала, исҳәарц исҭаху иоуп, зегьы, зегьы еидызкыло аинтеллигенциа реидгылароуп, аинтеллигенциа ргәыбылроуп, аинтеллигенциа рыцқьароуп, рқьиароуп. Аинтеллигенциагьы изеицәааӡои, ҳара ҳаинтеллигенциа апартиа иафахьеит. Ус ауп ишыҟоу, ани апартиа уи ус иҟан, апартиа иара идеологиа аман. Совет аамҭаха ҳара уи макьана ҳзалымҵӡац, уаҳа ҟами ҳара. Трупный яд, урысшәала исҳәоит, уи трупный яд коммунизма, это страшнее, чем химический яд. Уи ыҟоуп, идеологиа, компартиа идеологиа нханы иҟоуп. Ҳа иҳалами, ҳара кырзхыҵуа, ҳара акыс ақырҭуа школ иҭаз, Сталини Бериеи рполитика иааӡаз, ҳара ҳаҟанаҵ, ҳара ҳаҟанаҵ аҳәынҭқарра бзиа ҳзыҟаҵаӡом. Са сгәаныла, абри арыцҳара зымбац, абри агәаҟра зымбац, атәитәыхра зымбац, аколхоз зымбац, абарҭ зымбац, абарҭ аҿар, акомпиутер здыруа, атәым бызшәақәа здыруа, абарҭ иҟарҵоит икаԥхо, еизҳан иҟоу аҳәынҭқарра агәра згоит. Ареволиуциа ҟалаанӡа абра ҳара Аԥсныгьы иҟан церковно-приходская школа ҳәа иаҳахьеит уи. Шәымдыруеи, уи абра иалгоз, ҩышықәса ракәын дахьыҟаз, абра иалгоз афранцыз бызшәа идыруан, каллиграфиа ҳәа аҩышьаҵәҟьа рдыруан. Ҳара, рыцҳарас иҟалаз иоуп, ҳара ҳҟны Кавказ иҟан ԥшьба губерниақәа: Бакинская, ҳаб Тифлисская, нас Ереванская и Кутаисская ҳәа. Абра акәын аннақәа ахьыҟаз, агимназиақәа ахьыҟаз, классические гимназиақәа ахьыҟаз. Аҟәа иҟаӡамызт, Аҟәа губерния не было, Аҟәа, ну, икҿаханы иҟаз абас ноуп ҳәа рыԥхьаӡон аҟынтә. Агуберниақәа ахьыҟаз убраҟа, вот, академик Марр Қәҭешь далгеит, иахьӡузеи, ҳәа агимназиа далгеит. 11 бызшәак идыруан даналгоз. 11 бызшәак идыруан, иан дақырҭуан, гәырикын, иан дақырҭуан. Адунеи зегь дызлахыҵуазеи, адырроуп. Ҳара раԥхьаӡагьы иргыланы ҳара ҳаззықәԥаша иоуп адырра, адырра, адырра. Адунеи аҿы иҟоуп науковедческий университет ҳәа ыҟоуп. Ауниверситет ианҭала, инаркны анаука ҭырҵаауа, знаниеведческий движение университет ҳәа ыҟоуп. Даже Китай иҟоуп, Китай, убри науковедческий университет ҳәа, науковедческий университет иалгоз, ихьырҵоз Китай, Китай бызшәала ажәак иахыҵӡом, англыз бызшәалоуп зегь шыҟоу. Избанзар, адунеи иҟоу иахьатәи аинформациа англыз бызшәа иалами, абри англыз бызшәа ҳамҵакәан, адунеи зегь ҳзаиааиуам ҳәа китаеццәа абри дара рбызшәа аҵкыс англыз бызшәа аԥхьа иргыланы ирымоуп. Ҳаргьы ауаа ҳамазароуп аҵара змоу. Иаҳҳәап, са саҭамзааит, ҳаиҳабыра иахьа ирыԥхьан, иаҳҳәап, Англиа ицан, Китай ицаны, Франциа ицан, Америка ицан, иқәгылан англыз бызшәала, аны ишыҟаиҵо еиԥш, ихьӡузеи, Путин ишыҟаиҵо еиԥш, олимпийтәи ахәмарра анигаз, англыз бызшәала, францыз бызшәала, немец бызшәала дышцәажәоз еиԥш, аҵара ҳҵароуп ҳара. Аҵара, аинформациа ҳкыроуп. Ҳара ҳазлахәыҷуала, ҳара ҳазлахәыҷуала, ҳара аекономикагь ҳаҭнагом, аррагь ҳаҭнагом адырра. Адырра, адырра, адырра ҳаур, ҳара шьаҭас, ҳара ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟа шьаҭас иаҳҭо ашколи адырреи роуп. Насгьы ҳара ҳауниверситет иалго, бара базхәыц, иахьа, вот ҳара ҳаинститут иалго, иахьа ҳауниверситет иалго, ӡәыр џьаракыр Европа днеины аусура дзлалагома? Дзалагаӡом, издырӡом. Адырра абызшәоуп изыдҳәалоу, умдыруеи, абызшәа. Абызшәа аҟынтә иахьа адунеи аҿы иҟоу бызшәас иахьа аҳра змоу, адунеитә информациа змоу, изеицәажәоз англыз бызшәоуп. Ну, англо-саксонская рҳәоит, евроатлантическая рҳәоит, аха зегь дароуп, адырроуп иҟоу. Ҳара ҳаззықәԥаша абри ауп. Ҳара, аиаша ҳҳәозар, вот ҳара ҳаинститут аҿы аӡәгьы игәы иалымсааит, ҳара ҳаинститут аҿы иҟоуп, иаҳҳәап, дыҟоуп, ҳәап, апрофессорцәа, афилологиатә наукақәа ҳәа. Афилологиатә наукақәа апрофессор ҳәа даныҟала, афилологиа захьӡу абызшәақәа рами? Иабаҟоу абызшәак? Ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, церковно-приходская школа иалгоз афранцыз бызшәа идыруан. Дҳамоума ҳара абри ҵарауаҩык дахьакәзаалакгьы ауниверситет аҿоума, аброума, аброума дцаны англыз бызшәала, афранцыз бызшәала, даже испаниа бызшәала дықәгыла адоклад ҟаиҵо иҳәо, мамзар ашәҟәы даԥхьан иааиго. Абарҭ ақырҭқәа ицәгьа-ибзиа 1918 рзыҳәан ауниверситет аменьшевикцәа рхаан са исымоуп ашәҟәы, ауниверситет аныҟарҵоз, адунеи аҿы иҟаз ақырҭқәа ҵара змаз зегьы еизыргеит. Бара базхәыц, Ван Џьавахишвили иуаҭах аҿы иҩноуп раԥхьаӡа учредительное собрание ҳәа иахьеизаз. Абраҟа раԥхьаӡа бгәаныла иҟарҵариз факультет ауниверситет аҿы? Раԥхьаӡа иҟарҵеит афилософиатә факультет. Аҳа. Нас иҟарҵеит атәым бызшәақәа рҭҵаара ҳәа. Дуит, ҳара адырра ҳақәԥароуп. Ҳара аполитика бзиа иаабоит, ҳашьҭоуп. Аполитика уи амаҵурагьы адҳәалоуп, амалгьы адҳәалоуп. Уи иашоуп, уи аха амалгьы аекономикагьы иага машьына ааухәоит, 15 машьынак ааухәоит ҳәа, уара удоуҳатә ухдырра иацлаӡом. Уи амал уоуеит, амал уафоит. Ус иҟоуп иара. Уи аӡәгьы игәы иалымсааит, аха уи ус иҟоуп, уи са сакәӡам изхәыцуа. Арӡынба дыҟамызҭгьы, аибашьраҿ дарбанзаалакгьы аӡәгьы, иара сара схаҭагьы агәра сызгаӡомызт, 4 миллионк иҟоу, 5 миллионк иҟоу ақырҭқәа ҳазыриааиуа, Шеварднаӡе дуӡӡа, адунеи иҟоу ицырдыруа адипломат, абни ҳазлаиааиуазеи ҳәа сгәы иаанагон. Аха ани Арӡынба игәымҳан аҵара ду имамзи, нас иҟами, иара англыз бызшәалоуп абри аспирантураҿы, иҩуа, зегьынтәарак злеиуа, хьаҭи-меҭи ҳәа иҟоу, урысшәалагьы, мна бызшәала иҟаз зегьы ҳарак ангыл бызшәалоуп, ангыл бызшәала ихатәы бызшәа еиԥш даԥхьон, дыҩуан, иаҟаз ахьӡыз аҵара имамзи, абри иҵарадырра ихы иархәаны, нас иара иԥсуара, иламыс, ипатриотизм ихы иархәаноуп, ҳара аума ҟаҳҵеит, ООН ҳара ҳаибашьуан, Европатәи аҳәынҭқаррақәа зегьы ҳара ҳаибашьуан, усҟан Урыстәыла ҳара ҳаибашьуан, ишәымдыруеи, ианалагаз раԥхьаӡа аҵыхәтәаныӡа ҳара аблокада ҳзыҟаҵан, егьи инаурзароу, Черномырдин ихаан ацәашьы дырцәогьы шыҟаз, ажәакала, ҳара уамак економикала амчхара шҳамамзгьы, ами Арӡынба идыррала, иполитика иала абри ҳхы иҳархәан, аҿар идгылан, ажәлар идгылан, игәра рган, аума ҟаҳҵеит, уи иҟаимҵаз ҟаҳҵеит, адунеи зегьы ҳаиааит. Ҳа иҳадгылада диаспора, Нхыҵ Кавказ иҟоу ҳашьцәеи Ҭырқәтәылатәи роуп ҳа иҳадгылаз, уаҳа аӡәгьы дҳадымгылаӡеит. Егьырҭгьы, егьырҭ ҳхы, ҳахшыҩра, ҳадырра, ҳапатриотизм, ҳқьиара, абарҭ ҟаҳҵеит, рыцҳа, аҷкәынцәа, сара исгәалашәоит уи, ари зны аибашьра анцоз, иахьӡузеи, Гәдоуҭа Волга санаториаҿ аизара ҟарҵеит, Арӡынба дамҳхроуп, ари ҳаиҿаижьит, ақырҭқәеи ҳареи ҳазыриааиуам, ҳаидынҵәалоит ҳәа. Саргьы убра сгылан, иахьа еиԥш сгәалашәоит. Уаҳа зысҭахым ауаа бзиақәа гылан, иқәгылан, ицәажәон, ицәажәон. Ашьҭахь иара даакылсын, аҿар рзыҳәан ус иҳәеит: ҳхы раҳҭо, ҳаибашьны ахақәиҭра ааго аныҳәа, ҳаибашьуеит ҳәа аҿар ҳҳәеит. Уи хәыҷыкгьы, уи здыруеит сара, уаанӡагьы уа аҿар лнеины егьи еицәажәан иҟазаарын, ирҳәара идырҳәахьан, ишыҟазаалакгьы, еиҭагьы исҳәарц исҭаху иоуп, ҳара ҳхы ҳақәгәыӷуа ҳҟаларц азыҳәан адырреи аинформациеи ҳамазароуп. Адырреи аинформациеи Арӡынба иман, убри алоуп уаҩы иҟаимҵац злаилшаз, ҳазлаиааиз, адунеи ихьӡи ҳара абашьны ҳариааит. Ҳаргьы иахьагь ҳаԥхьаҟагь убри ауп мчхарас иҳамоу. Абри ҟаҵашьас иаҳҭо сыздыруам, аха. Сара ажәа идеологиа, нас уи здыруеит, уи Маркс извращённое сознание ҳәоуп шизахьӡыз. Маркс даже иҭахӡамызт, уи сакәым, ус иҟан. Идеологиа уи аҩсҭаа иҟынтә иоуп ишаауа. Идеологиа ҳа ҳамазароуп национальная идея, амилаҭтә идеиа ҳамазароуп. Амилаҭтә идеиа убри ҩны иҟаҵаны ишьақәыргылан, хьтәы нбанла иҟаҵаны абри, иахьӡузеи, Америка Декларация независимости ишрымоу еиԥш, хьтәы нбанла иҟаҵаны, иахьӡузеи, ахьтәы аны иҭаҵаны, иҵәахны ишрымоу еиԥш, ҳара ҳамилаҭтә идеиа иаҳҭаху абри аҩыза ҟаҵаны иҳамазароуп маӡак, ҵаҵӷәык, уасхырк аҳасабала ҳақәныҟәо, ҳаԥхьаҟа ҳаҟазаша. Сара ҳамилаҭтә идеиа анысҳәо, раԥхьаӡа иҟасҵо аҵареи адырреи аинформациеи роуп. Абарҭ ишахәҭоу иҳазкыр, зегь ҳауеит. Аекономикагь уа иҟалоит, аполитикагь уа иҟалоит, азингьы уа иҟалоит, иахьабалакгьы адырра аҭахуп. Абри ауп сара, абри ала, абри ауп, абарҭ ахԥагь, абри адырреи абызшәеи, аинформациеи анҳаулак, иахьынӡаҳҭаху, иахьынӡаҳақәнаго, ҳа ҳмилаҭтә идеиа ҳа иҳаӡбо ҳҟалоит. Ҳа ҳахьынтә иаауа ҳаздырӡом, ҳахьыҟоу ҳаздырӡом, ҳахьцо ҳаздырӡом. Абарҭ ҳҵароуп. Ҳа ҳахьынтә иаауа, ҳахьыҟоу, ҳахьцо, нас иаҳҭаху, иҟаҳҵаша, уаҳа акгьы. Ҳара ирацәаӡаны абри афилософ, са исгәалашәоит, Арӡынба институт философиа ҟаҵаны, Домениа дҟаиҵарц игәы иҭан. Са исгәалашәоит урҭ анеицәажәоз. Домениа ус иҳәеит, да, Владислав Григорьевич, говорит, да, говорит, нужно делать, но у нас-то нет, говорит, философов, иҳәеит. Ус аниҳәа, ты сделаешь их философами ҳәа абас иҳәеит, иахьа еиԥш сгәалашәоит. Уи, убригь сгәалашәоит сара. Еиҭа исҳәарц исҭаху иоуп, адырреи аҵареи абарҭқәа рахь ала ҳазыҟалар. Абри аҳәынҭқарра аӡбахә анаҳҳәо, ҳаналацәажәо, ҳа ҳаԥсуа жәлар ҳаԥхьаҟатә ҳразҟаҿы, ҳара ажәытә абжьаратәи ашәышықәса зегьы, уи хазы иҭҵаатәуп, уи апрограмма дуӡӡа аҭахуп, аҳәынҭқарра аҭоурых. Аӡәгьы ргәы иалнусааит, ҳара ҳашәҟәқәа рҿы «Абхазское царство» ҳәа ануп акәымзар, аҳәынҭқарра ҳәа џьаргьы ирбаӡам. Иацәшәоит. Заман аурысқәа акәу, ақырҭқәа рхаан, СССР ахаан аҳәынҭқарра ҳҳәар ҟалозма ҳара, рыцҳа, аԥсуаа аҳәынҭқарра аурысқәа ирҳәар ҟалон, ақырҭқәа ирҳәар ҟалон, убас иҟан аҟынтә. Ҳара ажәытә иҳамазар ҟаларын уи аҳәынҭқарратә хдырра, аҳәынҭқарратә менталитет ҳамазар ҟаларын. Аха 1864 рзыҳәан ицәгьа-ибзиа уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқар даман, аиҳабы даман, ҳхатә ҳа ҳаӡбо ҳаҟан. Ус иҟан. Усҟан иаҳцәыӡит. Ара Сухумский военный округ иахьӡҵаны, ишәымдыруеи, нас иаҳцәыргеит. Убри аахыс ҳара ҳәынҭқарратә хдырра ҳамаӡамызт, уи ауп ҳара ҳашәҟәқәа рҿы, ҳҭоурых аҿы бахәаԥшуазар, ҳҳәап, Анчабаӡе иоума, егьырҭ роума, абригьы ҳҭоурых уахәаԥшуазар, государство абхазов ҳәа џьа ажәа убаӡом. Избанзар, иҟаӡамызт уи, усҟан иаҳцәыӡны ҳаҟан. Убри аҟнытә ҳара ҳахдыррагьы, ҳамилаҭтә хдырра, амилаҭтә хдырра ахаҭа ҵаҵӷәыс иамоу аҳәынҭқарроуп. Ҳара ҳҳәынҭқарратә хдырра шьақәҳаргылароуп. Ҵарала, дыррала, теориала, еиҳарак абри зегь зыхәҭоу аинтеллигенциа роуп. Аха аинтеллигенциагь ҟәша-ҟәшала ишанакәымкәан, еидкылазароуп. Рымаӡа еибырҳәо, ргәҭыха еибырҳәо, ҳара ҳаназықәҵасуа ҳәа аӡә дҳамаӡам. Зегьынтәарак ҳаҳтәқәа роуп, ҳаҳтәқәа роуп зегьы, зегьы. Убри ҳара иаҳцәымӷу аӡә дыҟазаргьы, убри иидыруа, убри игәы иҭоу, ихы иҭоу, ҳара ҳаҳәынҭқарратә идеиа, ҳҳәынҭқарра аҟаҵара иалазароуп. Ҳара аӡәы ҳаигәҭасуа ҳаҟам, ҳа ҳазламаҷу ала. Амала, ажәлар маҷуп, имаҷуп ҳәа уигьы иашаӡам. Ажәлар маҷӡам. 10 000-ҩык ыҟазар, уаҳа наҭахымкәан ҳәынҭқарра ҟарҵоит, ирылшоит. 15 000, 20 000 иҟоу ҳәынҭқарра ООН иалоу ыҟоуп. Ҳара ҳмаҷра уи ҳара ҳԥырхагаӡам. Ҳара иаҳԥырхагоу, ҳара аӷа дҳамаӡам иахьа. Ҳара аӷас иҳамоу ҳахдырроуп. Ҳахдырра думха, бзиаха, ҳара ҳахдырра, ҳара ҳҭоурыхи, бара бызҿу ҳҳәынҭқарреи, ҳара ҳаԥсуареи ианадымгыла, убриоуп ҳара аӷас иҳауа. Сара бсазҵаауазар, адунеи аҿы ус ауп ишыҟоу, абарҭқәа зегьы ирызкны аконференциа мҩаԥгатәуп. Вот аԥсуара азыҳәан, аԥсуара ҳамҳәо, аԥсуара ҳҳәоит, аԥсуара, ана аӡәы икы иуеит, ара аӡәы икы иуеит. Иҟоума аԥсуара азыҳәан аконференциа мҩаԥганы, Урыстәылагьы алархәны, Европагьы алархәны иалацәажәан, ари аԥсуара ҳа ишҳамоу еиԥш, аурымқәагьы ирымоуп, ауриақәа, анақәагьы ирымоуп, егьырҭгьы ирымоуп, аҳәынҭқаррақәа ирымоуп, дара ақырҭқәагьы ирҳәоит, Қартвело махәломак рҳәоит, змақәоу ыҟоуп. Убырҭгьы зегьы шыҟоу, Иапониа шрымоу, Бусидо ҳәа изышьҭоу Иапониа, ани, иаҳҳәап, иара ани еиҳабы мацара пату иқәҵара акәын, иҳәынҭқарра пату ақәҵара, ижәлар пату рықәҵара, абарҭқәа зегьы ҭаҳҵаароуп, наукала иҭҵааны, нас аконференциа мҩаԥганы, асимпозиум мҩаԥганы, нас мҩак иқәҳҵароуп. Хәарҭа ҳамаӡам. Анцәа иҳаиҭеит анаука, ани иахьӡузеи, аҵарадырреи академиеи Анцәа иҳаиҭеит. Абарҭ роуп ҳара ԥсыс иаҳхоу, абарҭ роуп ҳара ҳаԥхьаҟа ҳразҟы зызбаараны иҟоу. Сара уиаҟара здыруа, аҵара сыман, сиуристымызт, акгьы сыздыруамызт. Аха машәыршақә иҟамлаӡеит уи, аԥсҭазаара еиҿнакааит, аха зегь дара роуп, ҳара ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара, еиҭагьы исҳәахуеит, зегь дара роуп, иара абри СССР дуӡӡа иҟаз аҿ аԥхьа Хрущев дцәырҵит, ашьҭахь Горбачев дцәырҵит, аперестройкақәа, абри КВНТП, абарҭ цәгьала, ну, ҳхыӡаагартә ҟалеит. Уаанӡа уцәажәар ҟалаӡомызт. Сара исгәалашәоит, иахьа еиԥш исгәалашәоит, Қарҭынтәи даауан, абра аԥсуа театр дықәгылан дцәажәон, раԥхьаӡа иҭахоит аԥсуа бызшәа, нас егьырҭ абызшәақәа аҵыхәтәаны советский язык ҳәа, советский народ ҳәа ҟалоит ҳәа абас ҳаиҳәон. Ус ҳахы ҳхы шаҟәаны иҟан, ус ҳаҟан. Ирацәаӡаны афакторқәа амоуп. Ҳара ҳхала мацара, ҳара ҳхала ҳгениан ҳацәырҵын, мап. Абарҭ адунеи аҿы иҟақәаз амҩаԥысрақәа иҟан, иахьагьы, уаҵәгьы, ҳара абри адунеи аҿы иҟоу атенденциақәа, абарҭи ҳареи ҳхатәқәеи еидаҳамҳәалакәа, иахьагьы ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Ҳара ҳахьынӡааиуазгьы убырҭқәа ргьы ҳхы иҳархәоит. Сара аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аиҳабыра, сара аӡәгьы гәыбӷан исҭом, аиҳабыра дминистру-ма, егьума. Уи ашьыжь длеиуеит, хәмыҽхан иус ҟаиҵоит. Аха абри аинтеллигенциа ҳәа зышьҭоу, аҵара змоу, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, абарҭ ҳара ҳҽеидкылан, уахгьы-ҽынгьы џьарак ҳаиқәшәаны, ҳаидтәалан, Аԥсны иахәаша, иҟаҳҵаша ҳәаны, ажәлар иахәаша ҳҳәынҭқарраҿы инааго ҳрыцхраауазароуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра аиҳабыра Ҳаџьымба иоума, егьи даҽаӡә даан дықәлома, ихала акгьы зыҟаҵаӡом, ҳара зегь ҳаидымгылар, еиҳарак аинтеллигенциа, аҵара змоу, дыррала, ҵарала, информациала, философиала, политикала, зинла, адунеи иҟоу зегь, иаҟар захьӡузеи, аус злоу ҳа ҳауп. Ишԥарҳәо, сара иҳәеит, ажәытәи аԥсуаа жәаԥҟак рҳәон, сыԥҳәыс лыжәла снапы иакуп, сџьыба иҭоуп ҳәа ноума иҳәон еиԥш. Ҳара ҳразы уаҵәтәи ҳразҟы, ҳара ҳџьыба иҭоуп, ҳара ҳнапы иакуп, ҳа ҳауп изку. Ҳара аус аауроуп зегьы. Сара издыруа иоуп акы, раԥхьаӡа иргыланы акы, пату еиқәҵара, аӡә иҳәатәы, абри аӡә ииҳәо, егьи ииҳәо азхәыцра. Ҳара агазеҭ акы анаҳҵоит, ацәа акы анаҳҵоит, ана аизараҿ ҳақәгыланы акы ҳҳәоит, аха аӡәгьы дахәаԥшӡом абри. Абарҭқәа зегьы анализ ҟаҵаны, абарҭ агазеҭқәа ирну, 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 абарҭ иҳахәома, иҳамыхәома ҳәа аҳәынҭқарраҿы илаган, апрезидентҿы илаган, абри аккумуляциа зуны, абри арефлексиа абас иҟаҵаны, абри абас зегьы ҳара иҟаҳҵароуп. Ҳара абри аныҟаҳамҵа, ҳара ианыҟаҳамҵа, амодернизациа анаҳзыму ҳаԥсҭазаара, абри ҳполитикатә ԥсҭазаара, ҳара ишҳахәаша, адунеи аҿы иҟалахьоу ахҭысқәа, иаҳҳәап, аҭоурыхқәа, Франциа, Англиа, Иапониа, Америка, Америка, шәара шәазхәыц, Америка, это бнаран, бнан иҟан, 17-тәи ашәышықәса инаркны, 18-тәи ашәышықәса рзыҳәан Англиантәи ауаа неин, уаанӡа уа анацәа леиуан, илеин. Дара рҳәынҭқарра ҟаҵамкәа, ҳәынҭқарра ҟарҵеит адунеи зегь зырхыџхыџуа. Ҳәынҭқарра, абри ҳара ҿырԥштәыс иаагарами? Америка жәларылша рыдгьыл рымаӡамкәа, нак рымаӡамкәа, абна ицаны, абна рхны, аҵлақәа рхны, ҩ-мшынк рыбжьара иҟаз абри абна рккара иҟаз илалан ҳәынҭқарра ҟарҵеит. Ҳара ҳадгьыл ҳамоуп, ҳанхара ҳамоуп, Анцәа иџьшьаны ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп. Уи ахархәара ртәуп. Уи миллионк рацәаны ҳаҟазар, рымҩаԥгара цәгьоуп. Миллионк рымҩа ақәҵара цәгьоуп. Абри телевидение, абри краҵанакуеит. Абри ателевидение убас иҟаҵатәуп, ҳаԥсуа жәлар ҳагәҭыхақәа, ҳарыцҳарақәа зегьы абратәи ала аҩны дыштәоу ауаа хәаԥшуеит. Са исыздыруеит, ақыҭаҿ уаха ажәгьы дырхозаргьы, ҟарҵозаргьы, абри ателевизор уа зегьы иааҟәыҵны иааины итәаны аԥсуа телевизор иахәаԥшуеит. Уи Анцәа иҳаимҭеи, абригь ҳхы иҳархәароуп. Зегь ҟаҵаны, пату еиқәҵаны, адунеи аҿы иҟоу адыррақәа, аинформациақәа зегьы аккумулиациа зуны еидкылан, ҳхы иархәаны ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ҟаҳҵароуп. Уада уаҳа хәарҭа ҳамаӡам. Ҳара ҳақәзырхо ҳәа иҟоу аҳәынҭқарроуп. Аҳәынҭқарра ари ишԥабасҳәари, кәылӡуп, ишԥашәасҳәари, баагәароуп. Аҳәынҭқарра змам ажәлар жәларӡам, аҭоурых иатәӡам, уи иқәӡаауа жәларуп. Иҟоуп аҳәынҭқарра имаӡамкәа, ҽа бызшәак ала аҳәынҭқарра ҟазҵаз ыҟоуп, ус иҟоуп, аха уи нас, уи машәыршқәа иҟалан, егьи сыздырам. Сара урҭ сыргәҭасӡом, иласырҟәӡом, аха иахьагьы иҟоуп ҳара ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ инхогьы, убырҭгьы ыҟами, убырҭгьы џьара акала аҳәынҭқарра амҩахь ицәырҵуазароуп. Иара Урыстәыла ишалоугьы аҳәынҭқарра еиднакылароуп, аҳәынҭқарра рполитика, рзин, рдин, рыламыс, руаҩышьа, рыҟазшьа, абарҭ зегьы рынхамҩа абри аҳәынҭқаррала еидкыланы ианыҟала, ҳара аԥеиԥш бзиа змоу уаауп, абас сгәы иаанагоит.